Khulumkha takhuk bukhuk song jotono no sari kaham. Miyani simi norok to nugwi tongkhana, koyek jona je news o nugwi tongkhana ba koyekta jaga o kuno updates rok nugwi tongkhana. Chini takhuk khoroksa Biplab Tripura hinwi mung khoroksa, bo accident wngwi bini langma chokha, operation khlaimani yagulo. Bini kisisa story sai khna rwo no, ki bahai khe bini o condition wngkha, bo tini bahai khe langma chonani nangkha, bui swngya wngna twi. Chini Biplab Tripura bai tai kaisa khoroksa bini pal, Bijoy tamo Tripura ni samani. Borok khoroknwi phailaimani horo kisa duty pai phai phuru o borok bike bai accident wngkha. Bike bai accident wngphano borok dukhu manmani no, borok dukhu mankha hinwi uansukyawi thangwi thwikha nogo. So, and unfortunately, bini bokhorogo internal bleeding hamtwi o dukhu manwi bisingo bleeding wngkha. So, o bleeding wngmani bagwi bo unconscious wngwi thangkha. Unconscious wngmani yagulo tamo wngkha, taini dino se saimano, a dino bo saimanliya. Taini dino tangwi bachaliya hinwi sochalai phuru se borok saimankha, bo lengwi thangkha hinwi. Because bini brain o blood clot wngwi thangmani bai bo lengwi thangkha. Hai khe aboni pore bini malik rok bono tlangwi ba bini pal rok bono tlangkha hospital to, hospital tlangwi thangmani yagulo saimankha je bo coma o thangpaikha, brain ni blood clot ni bagwi brain dead hai wngwi thangkha bo. Olo boni operation chwng khlai rwkha kaisa hospital o, phungni 4ta jora wngkha bini hospital o operation khlaimani. Horni 1ta ni simi operation khlaimani, 4ta jora operation perform khlaiwi bono to phano safe to khlai narakha. Aswk jora twi to bono tobo out of danger tongya kho, to phano bini blood clot no norwi rikha. Norwi rimani yagulo phano tamo wngkha hwnkhe problem, bini brain injured wngwi thangkha, injured wngwi bini brain swelling wngkha, belai no kwbangma swell wngwi thangkha. So kaisa skull, o jagani o skull no tikhlai rwmani pore bini brain je tongmani jaga, omo hai khe tongna nangmani jaga o, omo hai khe swelling wngwi phaikha. So mane bokhorok ni sai baire o ongkhorwi phaiwi omo hai khe brain swell wngwi thangkha. Romni obo tabuk brain kaham tongphuru khe omo hai khe tongnai. Emo swelling wngma wngmang robono romang robongma robongma omo hai khe phaikha hwnkhe bo tamo wngkha over swelling wngwi bini obo brain ni membrane, brain no to ekdom patla bole. So bo kisigwi thangwi phatiwi thangkha no hwnwi mankha, amo hai kheno assume khlai sidi. Haini bagwi bini langmano narwgwi manliya, bo brain dead, completely dead wngwi thangkha. Bo ang phungni 4ta jora to tongbukha, bini surgery paya sak jora twi bini blood rok thangwi pai, boni bagwi je blood donation nangmani blood pai naharwi horono. Painari ang blood rok rikawi phaikha, horni horno khobor mankha, chwng thangkha hospital o. Tei chini volunteers rok kwbangma phaikha, norok ani aboni video rok to nukha na. Chini volunteers rok bo kuplung, prai 30 jona moton phaikha. Tobo phano ang thwi bacha phuru wngkha khe khnakha je bini langma chogwi thangkha hinwi. Unfortunate. Boni omo hai situation o to langma chosinai no. Ang bo asa tongo omo wngwi phaimani hai phano do. Je wngna tang gra thung hwnwi uansugwi phaimani. To boni langma choi thangkha, aboni pore kisa problem wnglaikha. Tamo problem wnglaikha hwnkhe medical fees, hospital ni bill rwlainani jaga o problem wnglaikha. Problem wnglaiya bini malik je rwkha, kisa misa bini malik to motamuti rwkha, to phano tai prai 1 lakh moton ni bill rwthai tongmani, abono kosto wnglaikha, 1 and 1 lakh 20,000 moton bill rwnani thani aro kosto wnglaikha, because bill rwya khe dead body maya hinwi miya sapung pura hospital o no chwng dead body ma tonkha, and tini da tlang, miya sarigo da tlang. Tini. Ni, miya sarigo no, miya hor jora. Miya sarik jora bini dead body o chwng hospital o no negotiate khlaimang khlaimang ma tonlaikha. To lastly, tini bini postmortem rok khlaiwi bini pura formalities pai rwui chwng chini ambulance, cargo ambulance no handover khlai ri rikha. And khwna bini dead body khwna dipor jora 1ta somoyo Agartala airport o sogwi nai. O jaga o naidi bini family rok to sai tongmani chwng surrender ri rwkha, chwng manliya norok arono pairwi risidi hinwi. Tabukhe oro pairinani bagwi police rok bo gosiya, tamoni bagwi hinkhe bo kaisa thwi thangnai borok, bini ma ba bini pha phaya sak borok authorization riyawi bono o jaga pairina se riya hinwi se uansugwi tongkha borok. Tamoni khe bo kaisa accident case. Jodi medical case wngwi thangkha khlai chwng easily handle khlai mankhamu. Chwng orono jesphano khlai alada babe phano handle khlai handover nai paikhamu. But o jaga o problem wng thangkha because of a huge accident case, and accident case wngmani yagulo je boni loge o bo bai pal baksa je accident wngnai bo bo kwmai thangkha. Kwmai thangkha bole to Bo thwikha hinwi khwnakha matro kheno bo kharwi thangkha. Bo biyang thangkha chwng saimanya. Probably bo bujakna rok kiri khwna, ba police rok bai romjakna rok kiri khwna, haini bagwi kharwi thangkhwna. Tobo khe mwnai je jaga phano nwng tongdi, jodi nwng o video nugwi tongkhe nwng phirogwi phaidi, chwng nono kunu khlaiya. Nini health ba ang saimano nwng bo kisa mentally affected wngwi tongkha. So nini kahamni bagwi sao nwng phirogwi phaikha khe chwng nono bebosta khlaiwi para o rohorwi rwnai. Saimano nwng, a jaga to ang nono first meeting o onek kutuk kha, borok rok bo nuk khna. Nagar sano ang nono live phano kutuk rijak khna. Boyo nini kok ni twi nini thamchi bai phano kutuk rijak kha, to nagar di ano aboni bagwi hai phano. Mane jodi nwng je jaga phano tongo hwnkhe phainani chaitok di, phaiwi phaimani yagulo chwng nono para o rohornani, Tripura o rohornani chaitoknai. Where is Krijeswar? Please check, no? Tabuk o jaga o to ang jotono no hambai ma rio chini volunteers rokno, chini je joto members rok je chubana phainai rokno. Borok sak mane time no time hinyawi chuba phaikha, chuba phaiwi joto kisu kosto khlaikha. Tabuk chini president John Debbarma, chini vice president Prantosh Debbarma, chini tei volunteers, tei chini Pohor Tripura song, Kunjo Debbarma song, jotono phaibaikha, Elson Debbarma, borok jotono phaibai, chuba phaibaikha, jeswk rang thumwi mansa thumlaikha, jeswk chwng donation khlai manlaisak chwng thumlaiwi donation khlailaiwi tini bini dead body rohornani bagwi chaitogwi tongo, and chaitogwi mankha, rohornani bagwi bo successful wngkha, so bini dead body khwna dipor jorao Tripura o sogwi sinai. Aro hambai ma rwo chini takhuk, chini sir MLA, MLA Sukla Charan Noatia no hambai. Aboni bagwi bo je mansak donation rohorkha, and Debojit, chini MDC Debojit no bo hambai, and chini CEM sir Purna Kumar sir no bo hambai, borokni support bai, borokni bo kisa misa chubamung donation manma bai, chwng tini funds o tei kisa phano rehe mankha. Tabuk phano chini yago funds to kom nukho, tei 10-15 hajar ni komi tongwi tongkho. Hai phano chwng abono bumtwi khe manage khlainai, cover khlainai, tini horni bisingo chwng cover khlainani try khlainai, manage khlainani try khlainai. Bwswk jora twi phainai to ang guarantee ri maya, but tei 10-15 hajar chini yago short tongkho. Bini dead body ni khorchono chwng cargo ambulance no rwnani bagwi, flight ni bagwi rohornani, package o rohornani bagwi. Tabuk jora twi chwng 1 taka phano rohorya kho, because chwng aro credit khe se cholio, baki hinwi se ri rohoro. Tabuk kha John, क्यों tension में पड़े हैं, इधर आओ। So, hambai tei waisa chini takhuk John no, chini president sahab. Bobo thuyawi chayawi thangwi naio, kosto kosto khlaiwi, bike petrol kwrwi khlaiwi. Bo guri naio, bike dagari dagari phaina ma thanga, petrol pai thangwi, rang bo kwrwijak. To phano khlaio. Tiprasa rokni bagwi hinkhe watwi sek sek phano, watwi sek sek phano bike chalogwi thango, bike o petrol kwrwi khe dagari phano ma thango, tobo thango, hambai. Good job. You have always been doing a good job for Tiprasa people. Keep doing it. But as a president, as a, you know, just try managing all the members equally. So aswk din jora tei tongani phailaio. Chini Vice President takhuk Prantosh Debbarma daath deta hai. Yes, salute to you as well. Nwngbo miyani sapung time rwkha nini samung yakarwi phaiwi. Tei tini bo sapung nwng time rwkha. Chini social media handler takhuk Surojit Debbarma, bobo a dini horni simino phaiwi logi ri tong phaikha, miya bo sapung tei tini bo sapung bo chini president no, bo vice president no logi ri tongwi kha. Tei Belendur ni team je collection khlainai rokno borokno belai no hambai. Jesa phano manthung chikon mikon kotor jesa phano mankha, but mankha. Thangwi sankha, door to door thangwi sanlaimani belai no kaham samung khlaikha. And tei baki public je donation rohornai rokno hambai, special thanks to Kerala team, chini takhuk Pradip ni and team. Borok Kerala o tongtwtwi phano kaisa Bangalore ni omtwi khe thwi thangkha hinwi tini donation rohor laiwi, tini borokni yang twi bo donation 5000 sokphaikha. Tei baki je out of state, je Bangalore ni bade o je tongnai rok donation rohornai rokno belai no hambai. Hyderabad ni wngkha, Chennai ni wngkha, tak Bangalore ni, je Pune ni, je rohornai rokno jotono belai no hambai. Chwng Bangalore o tongnai rok simi bo aswk chubai maya ba tabuk beton rok bo manbaya khong khe ba kaham khe chubalai manlaiya ni bagwi immediately chubai manlai liya. But kha khlai chwng omo hai khe tei situation phaiglak hinwi. Tamo tini ani kokni suggestion main point hwnkhe oro chi takhuk bukhuk song norok jiskan wngkha accident rok wngwi thangkha hwnkhe kisasa dukhu mano hwnwi simi kunu wngliya bwla hwnwi nok ta thangwi thuwi ta tongwi di. Accident rok wngkha hwnkhe nwng saimanya internally biyang tei injury wng ba biyang tei tamo wng thangkha. Amo saimana bagwi nwng jeske phano hospital o thana nangnai. Rang kwrwi hinwi uansukgo hwnkhe government hospital o thani je jaga free treatment manwi mano. Khorcho komono treatment bo wngwi thangano. So thangni tobo hospital o thangya ta tongni accident rok wngkha nwng jesphano wngthung sudu yakung yak simi phano kukha hinwi phano uansuk di nwng. Saimanya nini bokhorogo da injury wng tong, nini bohok bising kidney rok da damage wng thangkha saimanya. Because accident wngphuru bo jaga tamo dukhu man kebo kunu saimanya. Amo ulo se aste aste saimano ki amtwi jaga dukhu man khna, amtwi khna hinwi. Tabo khe amsuk jora twi belai no late wngwi thangmano. Jodi nwng accident wngwi phaikha hwnkhe norok bwskango phaiwi, norok sak sak naitino hospital o thangwi treatment khlainani chaitok bai di takhuk bukhuk song. And please, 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 ani koimung chuak nwngwi bike rok ta chalok lai di. Norok jodi phegwi thangkha, nwngnani mana khlaiya, jodi belai no phek thangkha hwnkhe nangkha bike tlango hwnkhe bike no side o park khlai di. Cab romwi nogo thang pai di, auto rok nogwi phano 9 time dino nwng phai nini bike no tang thang pai di ta. Tobo hwnkhe saimano, chuak nwng twi hwnkhe borok no teibo josh phaio. Bike rok samani, gari rok samani. Tobo hwnkhe amo kaisa ekdom very necessary things. Ki amono chwng avoid ma khlainai, chuak rok nangwi bike chaloknani. And bike chalogwi bo over speed, bumtwi group o, bumtwi jaga o nwng speed o chaloknai, bo speed o chalokna nang. Amorok bo norok bujina nangnai, lama kaham da hamya da, amo no ma nainai. Aino lama hamya o grok grok gra khe chalok kha hwnkhe to obviously accident wngnani chances tongo. Nwng saichung saichung ya phano bui phano phaithu tari phai mano. Aboni pore bumtwi situation o tamo kwlai thang kunu saimanya. Tini nini langma choi thangkha hwnkhe bwswk se jwngjal wng norok uansugwi naidi. Tini saimano chwng je tini o accident wngwi thwinai bobo chini group o kwrwi. Bobo chwng bai team o kwrwngjak kwrwi. Bobo Bangalore o phaimani bosor der bosor kakha, 2 bosor kakha, to phano bobo kwrwngjak kwrwi. Hai phano se bono chwng chubawi rohorkha, tamoni bagwi Tiprasa. Chwng failure to mani liya, tei kaisa Tiprasani mang kwthwino chwng jeske phano Tripura rohornai hinwi chwng agini simi je promise khlaijak. Keboni Tiprasani mang kwthwi chwng phatar hasteo sok rwya hinwi je chwng promise khlaijak. Abono chwng successful khlai mano kha tei kaisa rang kwrwi kwrwi hinlai phano lukurokni chubachu bai tini o samungno chwng success khlai mankha. Hambai ma rwo joto lukurokno, norok chwngno chubamani bagwi, chwngno logi rwi tongmani bagwi, chwngno biswas khlai chwngbai tonglaimani bagwi. Tabuk phano donation line open kho bini bagwi, because tabuk phano chini thani funds puchukya kho. Tabuk jora twi to chwng ambulance, cargo ambulance rokno chwng credit najak, baki najak. Borokno ang khna soni phano rang rwkhe no borok chugo, because borok to kwcham chwng bai onek, onek bosor dhore borok chini dead body rokno handle khlai rohorwi tongo. So, omo kaisa trust tongma bai amo hambai chini John no, bono contact twi phaio. Chaitanya ambulance no. Right, bini contact twi chwng tini amo hai khe chwng borok bai contact khlai choli tong mankha. To phano, aswkno tabuk bwskango bisik saliya. Bisik logwi thang ang khe to video naiya ang same dialogue rwjago sob somoi no. Tobo please norok jotono kwrwi khe ni followers komwi tongmani. Oh, logwi thang ang khe to followers komwi thango. So aswkno tabuk bwskango jotono hor kaham, kha khlaio norok jotono kaham no tongbaino hwnwi. Khna bini mang kwthwi sogwimani pore news rok jodi coverage khlaina rok tongkha khe news coverage khlaiwi post khlaiwi khe norok nukbai. Jotono khulumkha tei waisa. Hambai.